समाधान होना मुश्किल है, इसलिए हम मांग करते हैं Añár nam Muhammod Ali Cán. कि गड़बड़ करने वालों को, Añára Jontor Montor जो देश में अव्यवस्था फैलाते हैं, añára ehón Jontor Montor mazé aiccí de, उनके साथ añárar Bormar decór mazé añárar Ruáingga ziín asé, ढिलाई नहीं बरतनी चाहिए। Híinor uore ehón sorkare, ehón Bormar ziín Buddhist koum asé, ítara añárar uore nozor no tuler, añárar ehón beci भयभीत होंगे। Yiánor torfótti añára ehón bortomane fura duniyaire zanaibálla buli añára India Jontor Montor zaga yiánor mazé aiyóre añára fura duniyaire añárattú ehón bortomane están nai, prai 20, 60, 70 házar musolman Indiar mazé asé, añára Ruáingga. Ehón añárar honó ekkán facility añárar honó dawot no mile de yiánolla buli duniyai añárar engori de sai roiye. Añárar decór mazé engori Bormar Ruáingga musolman mari féle de yiánor uore engori duniyai ká sai roiye buli hoi, yiánolla añára duniyaire zanaibálla buli hoiyóre, añára ehón Jontor Montor mazé aiyóre ei ziníccán añára zanai de onorare. कि इन दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।